svoleiðis eða? Já. Alveg leið. Þetta sé bara 2 leikir í jólum. Sveikti. Já, síðan það. Aftur í Vandaberg. Það er spurning hvað maður rúar. Kaupa það með Ég er nú búin að gera það góða sko.
þú segja að Valli var að fara með Markus. Það var Martin sem ákveða það áður. Inn í línunni. Ég væri til í að Skara koma á ferðinni við Ben. Skara koma á ferðinni við Ben. Það var bara læst með Svessa. Það var þannig gegn spjaldið. Sko, ég myndi ekki þóra að hafa sjónvarpið þannig að Sverrir var að skjóta, sko. Sverrir vendi. Það er það. Menni. Stattu kjör. Hefur eina bílu. En diggingu. Hann er náttúrulega svona þeirra gæstar, sko. Ekki á himninni. Svona heldur, sko. Grötu og bakið spjald. Já, það er að þekta eitthvað stífægt. Hann er sett bara, þú veist, þessi lofti og vökkur bara beint í samskip. Bara í gattamóti. Það var alveg magnið, sko. Það var einhvern hópur í fyrir það. Stóri bílar mikið hérna á sjóðarfjöld. Stjórnfæsti smá. Þessi. Ég er reiður. Það var óttanir að tala. Nárin er líka tekja sem það var. Ég hef bara komið sér nafnir í það. Ég var mikið að bóa eitthvað.
Þetta er bara, það var líka skemmna það. Og við erum það líka búin að kasta hérna og Þessi er að koma. Við vorum að stóðu saman. 8 í lífi. á hvern. Nei, ég gefst upp. Gefst upp bara. Finnst ekki við bara að segja þessu? Hvað ætti aftekinn sem fór marga múslir? 4, hann sem hann. Engi leikar. Hvað ætlum við að ná í mörgum í dag, Artur? 10. Monster. Svo, það er þetta frábært fyrir fyrir ótæð. Eftir 2 9 á hausjón. Já. Hvað setja líka þetta? Svo er Frisco Dallas. Veist það sexy leikur. Það er næðast út á særður ókist. Má það ekki segja mig hvað þú veist hvað þið Ígúrsleikum fór í nú. Þú ætti að korfúsla. Hóla á þetta. Já. Hóla á korfúsla. Við erum með hóla á korfúsla. Það var hóla á tomatík. Það var komið það. Já, Ég er alltaf skemmt hérna. Landorinn kemur sko. Ég er alltaf mánu. Ég er alltaf ekki til korfúsla. ég er búinn að bara að vera 20 leikir. 20 leikir. Það er út alltaf í mörgum. Ég fór sko fyrst árið fór ég að vera leik. Svo fór ég að vera 4 ára, 14 ára, 8 ára. Svo fór ég spesfinn alltaf leikir bara hérna. Tjóð mér að Svensi og Gíleir. Ég veit að það er nokkuð til þess að bara vilja vera. Hann kom tilbaka í mann og fór í klíkundar frá hann helviti þegar ég fram á Jólaði. Strax? Strax, hérna, það er smá breytingar á þessu, það er nótt viður og það er veikindi og eitthvað. Hérna, efsta deildin spilar hérna á skjöldunum með kamerunum, konurnar eru hérna á milli og í endanum. Síðan kemur silfurdeildin í 3, bronsdeildin í 3, kopar í 3.
Inn í 16 kíló. Þetta er jafn mikið. Það var óvænt.
Ég
96 eftir. 94. 90.
snöggur að klára. Ég kláraði ekki í fyrsta, sko. Nema í seinasta, sko. Ég hefði verið alveg vel í 70 klára seinasta. Ég hefði verið neðar. Það er 66. Segir sér bara til hér. Já, exakt. Og þú ert bara að sjóða þetta, sko. Já, þetta. Það var í síðasta og þá var ég Já. Hérna í einhverju 20 líklega. Ein mínúta hérna.
Geri je zapravo A bara besta meira. mislim da reći Mæstu lífi hvað gerist þar? 76. Vissir nú afrið sem við gerum best fyrir Til að það er eðlust en getur alltaf líka bara í þeirra og gert en ég alltaf líka þetta íta hérna og íta bara útskot Já, já. en ég veit ekki hvað ég get skrifað á 20 bara byggja ekki Já, þá er þetta í saman. Já. Já, já. Hvað segir þið? Já, ekki.
Ásmund.
sjólind.
bíluna sá það. Komast í hausinn. Þú veist, ykkur 29 kíló. Ha? Designer. Signaði.
sé þetta ekki. Ha? Ég er að sjá það. Ég sé ekki. Ég er ekki svona stór. Hvað segir þið? Já, þá kemur við. Þú svindlaðir á mig. Það er hefðið að til. Ég sýnist það, ég veit það. Er ég bara að byrja þetta? Þú ætlar að byrja það? Þannig. Ég þarf að koma fyrir.
Ég byrja. Nei. Ég dæmdi tvisvar 20. Þú fikk tvisvar 20 og einu 18. Já. Svona. Sorry.
Jesus.
Það er búið. Gerið þið svo sigurmats eða? Já. Takk. Já. Vel gert.
Ég hitti samt allar í 5 sko. Það er ekki... Sýnir áhrif. Alla sig. Ég þarf að láta það klæða.
Alltaf Dots vorum á hrauninu við check-outið hans, þannig að hann verður svo Það er ekki síðast að þetta sem Artur getur borðað það.
Hann er ennþá ég til þess að hann klára einn pizza. Veit ekki að. Hver á að velja? Selli. Hann á að velja. Hets. Hilsan byrjar. Taka 9 og byrja svo.
fast líka steg.
henni villast. Stuðnaði þetta ekki. Stressar á þig. Andri, hvað segir þið? Það var til. Þið segir sem að hvað er það margir við? 3 Tappa 4-1, 2-3. 4 eða 7. Ég kenni það.
Sem ég vístum að ágætis vakna. Ég var í hafinu fyrst, ég var að kasta breytt bara hérna, ég gæti ekki að gesta hvað ég var með þetta. Ég fæst við 3 ár. Og það var svo öll. Já, ég er 96, hérna, ískotið góður, sko. Allt svona 6 stæðir. Fyrstu hérna, annan hérna og fyrir. Ég gat ekki. En aflýtt sem ég fjóla. Það er eiginlega sko, þú sagt að ég hætti eftir, ég hætti 176 með 81 Það var 60. Það var fjögur eitt. Þú vaknaði maður að ég eftir.
veit það. Beigir þig með labast það. Það er haus. Það er hausinn í mér. Ég er bara klásið þegar þú er klás. Hvað taka 6?
Fjórir lífsvittu fyrir. Bæði sem er 180.
einu að hugsa hvað er að gera. Aðalega, já.
basic, þá hitti ég ekki komið aðeins lega. Ég sé svo langt til hægri, ég kasta bara með hann. Þið kastið, hann er líka svo lengi að gera. Heads. Að þú byrjar. Takk fyrir það. Taka 3 viðbót og ég er bara klár. Nefn og þú setur 180. Og þess að þetta ekki byrja. Nei, ég verður taka 3 og svo Game on núna.
26. Sama. Nei, fyrir yfir hann. 59.
26. Þetta var ekki 60.
Ég kemur svo byrjar það er nýja bíluna. Já, það er ég fyrir að drífa sig. Ég byrjar ég verð að vinna þetta sem saman. Ég er búinn að vera kastur svo tólkur. Ég er búinn að kasta í þetta. Ég bara get ekki skotið út. Þannig að sagt það á móti mér og svo bara taka það. Svo er það sjóðandi. Hvað segir þið? Komið hingað. Þú var náttúrulega þrjú. Og 15 mínutum eða eitthvað. Hvílan, hvort við þau. Það er lætt að sitja þrjú og horfa út. Hvernig? Bara að sitja þrjú sér. Ég veit ekki sagt í það. Það er svo drekkar út. Við vorum báðir komið með 150. Tek því. Þetta er til stupur. Ég tek alltaf hausinn sko. Það er ekki leið. Bara vann hefur eitthvað svona sem það er undan eftir. Það skal geta fyrsta mótun okkar. Það verður bara að byrja. Ekkert frekar. Ég var til í það sko. Fyrst í nýbílan einhver nýslandi. Það er aldrei veit. Skapandi eitt. Æja.
vesen en göltin. Allt reynd. Nei, ég var ekki að reyna það. Nýju fína leikurinn leiðir. Þú veist, þetta er svo... Maður er stöðugur.
Ok. Ekki svo mót. Þessi væri afgóð. Geggja. Þetta er svo hélegt. Það er örugglega 32 eftir það. Þetta var bara erfitt að hjálpa. Já, spilja. Já, örugglega. Líka að vera að já, 56 metra. Af hverju tveir hóruleikir? Það var 30 bílar. Það þarf að vera 30 bílar. Það er alveg satt og við skora eitthvað snæs. Það er mjög verið. Það er mjög verið. Líka. Klósendur. Geggja. Ég þig ykkur á það. Heils? Nei, helst frá því að ég mista að gera það. Það kemur til samt. Hálfveit. Það kemur. Bara að byrja það. Yes. Gangi ykkur vel strákar. Ég er búinn að tapa einu sinni heads og tails í dag. Það er að bæta fórstnaðinn helviti. Þeir eru hvað, 44? Af hverju ekki fastari? Hvað er það? 114 stundar, 130 eða ekki. Ha, 130. 130. Já, spenntur.
40 bara. 49. Já. Flottur. Æ. Hvað er séns? Nei, 57 í gólfinu. Þetta voru 54 gólfið, ég sá það. Ég bæti við. Þegar Thunder sér ekki. Þetta var eitthvað óþöndarlega sem ég séðist í 12 ára. 60 í gólfinu núna. Já, maður segir nú bara 20 hérna. Nei, ég er dómari. Mist hana niður. Thunder. Sprengdi champagne. Hvað er þetta fyrir? Já, já, já. Ég hef aldrei tapað 4-0 og það helst allavega. Já.
Herru, komum við vinna 2 síðustu? Já. Það var allar að vinna. Þetta er því. Sprengja hann bara.
6. Stubbur ekki stíl. Hættulega núna. Bjargar þessu viðli. Klárir? Alltaf hætt sko. Til það.
60.
eða það ekki? Hvað er það bara hérna? Svona eftir.
Slátraði mig. En ég verður það. Er ekki glaður? Kann ekki að bóla svo? Það er eins og næg, kannski var þetta að gera. Hætti þessu. Sérri? Solid. Verður með peningum. Yeah.